Tam, di se sukla pašči Savi, tam, di se zbriga vidi Sanobor i Cernik, tam, di tiči lipše popivaju, tam, di cvit bol diši, tam, di z cirkve zvon zvoni, tam su moji zeleni brigi zi suncem obliti, z jednoga briga drvena hiža gizdavo luče i veli, dojdi k meni nazaj. Čuda ljudi opće ne zna da ima kajkavcov, ikavcov, da se ikavicom govori. I mi uvijek, mi na vik kad idemo okolo, rada povimo, nigdi ni takvoga kaja, hjem je i dite, svit, popivka, vrime. Nigdo drugi ne povi, samo mi. Živim v Šenkovcu, a rodila sam se na najljepšem brigu, to gor od nas na Svetomu križu. I jako se rada spominam tak z ikavicom, jer je to moj materinji jezik. Da smo mi došli z otoka, z Pounja, kaj su bežali pred Turkima, mi smo ikavci, ali ta ikavski se je pokajkavio. Zato se zove kajkavska ikavica. A mi svi tu tako govorimo i radi se spominamo tak. To je naš materinji jezik. I zake nas bi bilo sram se tak spominat. To nam je lipo. I si nas do nas ne razme nikom niš. Kajkavska ikavica je posebnost u hrvatskim dijalektima, jer ikavaca, kajkavaca ima jako, jako malo. Samo tu pri nas, malo sa Noboru, malo oko Karlovca, Horvatima i Klinča se. To je recimo Šenkovac, Sveti križ, Marija Gorica, Marija Magdalena, Hrastina, dio Brdovca, Laduč, Drinje. Dojde guska, pak te spljuska. Dojde raca, pak te staca. Dojde puran, pak te lipo hiti van. Ajmo. Lačni ste, sad budete jeli, onda se budete vode napili i onda budete lipo išli spat. Jel da? Juga, puga, pugu, krav. Kud je išao, tut je krav. Čebu zgubil jednu pugu, dobil buš po turu. Od Božića dok tko jak, dok je nakral pun škrlak. Jednina je diteta, zbirna imjenica dica, genitiv dice. Onda kad smo to sve napravili, riči smo sve zapiševali po abecedi i onda kad je to sve bilo gotovo, onda je to sve prešlo institut taj jezikoslovlja Zagrebu, gdje su pak ti stručni ljudi delali akcente i to do kraja vred deli onak kak spada. A naš posao je bilo dat njim naše riči. A tih riči je bilo 12.000. Evo ga. Tako bomo deli tu. Sad još jednoga. Na. Gle. Profesorica hrvatskog jezika je vodila grupu gdje smo mi pisali na našem dijalektu. Ona je rekla da pišemo popivke i priče onak kak doma govorimo. Magla. Čas siva, za čas bila. Tanka kaj svila. Ne vidiš odje ni selo, ni hiže, ni ljude. Popodne prede, jutri nazaj dojde. A tu blizu nas teče rijeka Sukla, mi velimo Sukla. Ona se tu jako blizu Ključu Brdovečkovu vliva u rijeku Savu.
Jako, jako blizu nam je Slovenija, granični prijelaz Harmica i zanimljivo je, interesantno je da se kajkavska ikavica ovak lipo sačuvala, jer tu pri nas ima i dosta stanovništva i slovenskog i hrvatskog. Kako su se ženili prik Sukle, naši su išli prik Kimi, a njihove puce su došle k nama. Tam gdje sam ja zrasla, gdje sam se mutila i gdje cilo svoje življenje živim. Sukla je meni, zuzme i meni sukla teče, voda mojega življenja. Čude toga mi je dala, isto toliko ze sobom zela salita moja potrošena, moja pajdašica. Cajte dečije, da sam se jezinom koritu kupala, cajte čiste, bezgrešne, gda sam na jezinu mostu prve kušlice zmenila, suze i smih za življenja ciloga, z obraza mi je brisala, pak ze sobom nosila, moja virna pajdašica. A više putim i žgančeke napravim. Zmišam skoruzne melje, take imaju z mlikom jidu. A za bilu kavu kad dilam, tak kak su moji dilali, skuhamo cikoriju, divku i onda dobimo lipo bilu kavu s kurzuznim kruhekom. Kad bi ja to povedala, rekao je profesor Lončarić, kad smo se prvi put stali, onda je rekao ovak, znate, mi bomo to delali 5 let. Ja sam rekao, kaj, 5 let? Pa mi bomo za 5 let pomrli, kako smo stari. A gledajte, nismo mrli, a rješnik smo napravili. Tridu, tri su guske na ledu, jedna drugu pita, če je dosta slika. Prva veli sam, druga veli nis, treća veli tridu, tri su guske na ledu. Mi smo tu, kako ste vidjeli, točno uz granicu, ne? Uglavnom ta sela uz granicu, a svi se jako čudiju, ti jezikoslovci, da smo mi najmaj riči imamo slovenskih. Mi imamo slovenskih riči možda 5-6, a svi misliju, vi ste poprijali njihovo, a nije. Malo, mislim, jime to bilo malo baš i čudno, zake nismo preuzeli te riči. Mi smo sami svoji.